Ami, nos meresé. I oyente bo nochi. Ku e pas di Señor sea ku kada un di boso ku ta den sintonia i naturalmente huntu ku bo famianan. Awe nos ta na dia ocho di ougùstùs 2024, programa numer 272 di Un Era Nobo pa Kòrsou huntu ku abo. Huntu ku abo, pasobra nos no por hasi nada sin abo. Huntu nos por logra tur kambio ku tin. Anto p'esei nos ke yega na e era nobo, era un otro un otro ambiente, algu otro nos tin ku bin kuné, ku un meta riba loke e kambionan ku nos mester tu hasi i tuma. Nos kuminsá mesora ku e saludosnan promé. Siman aki nos ta nos ta topa ku basta hende i esun ta un hoben ku yama Kevin Dabreu ku despues di hopi tempu nos ta topa otro atrobe i e tambe ta dispuesto pa hasi algu pa Kòrsou. Pero nos tin ku buska e hobennan pa tuma over despues ku nos no t'ei mas. Pero nos tin ku yuda e hobennan riba e kaminda pa nan por kana. Anto nos ta topa ku Kevin na Mary's Chicken, a mi a sinti ki propaganda pa Mary's Chicken Kitchen, Mary's Kitchen, ku ta na na Santa Maria Galleries, e punta ei kaminda nos amigu tin su kushina i su kosnan ku e ta bende, kuminda ku e ta bende. Pa nos tur por provechá di e parti ei. Doheny Do Roosberg, bo nochi ta danki pa bo sintonia tambe ku bo tambe lo tei aki ratu. Lucio Copra di Willebrordus, nos ta topa na APNA na Pensioenfonds, kaminda el a bin for di Willebrordus pa bin regla su asuntunan. Ante kos di nos ta ya hasié, nos ta yama e kos e insólito, ku for di banda bou bo tin ku bin te punda pa bo regla bo kosnan. Pakiko no por tin na banda bou un departamentu kaminda en bèrdat por hèndel e kosnan aki, anto sentralisá e kos ei un kaminda a base di e kòmpiuternan ku nos konosé? Pero, el a bini pariba ku bus, anto e tin ku bai bek, e mester a bai bek abou ku bus. Pero nos ta tin un par di konosí na pensioenfonds ei tambe ku a duna e meneer aki un lift, un kabeboto pa bai Punda, pa e por a hasi su kosnan promé ku e bai Willibrordus bek. Pero akinan atrobe ta algu pa kambio, kaminda nos mester logra yega. Nos mester logra yega kaminda nos mester fasilitá nos pueblo ku e diferente kosnan ku nos tin. No pa bo gasta, bo salario no ta subi, bo penshun no ta subi, anto bo tin ku kore hopi kaminda pa bo yega e destino, pa bo yega kaminda bo mester ta pa logra bo kosnan. Anto nos mester wak e kambionan ei tambe. Djamarsa meinta nos ta riba djamarsa meinta nos ta na sentro di bario di Santa Rosa kaminda nos tin e proyekto di kose. Einan nos ta topa un grupo, un grupo di penshonado di Huize Sint Jozef. Anto e seis hende, e sinku seis hendenan aki ta bezig. Einan nos ta mira atrobe kon nos ta purbando di mantené un relashon ku otro. E hendenan aki ta trahando òf trahando riba un aktividat ku mester tuma lugá dia 18 di ougùstùs, kaminda pa haña bèk tur e koleganan ku tabata traha na Huis di Sint Jozef ei. Anto ora nos a papia ku nan. Nos a mira ku esaki ta un un algu hopi hopi bon. Kaminda un grupo ta buskando e sobrá hendenan pa nan por bini huntu pa nan por rekordá e e kosnan di ántes. I nan nòmber, nan nòmber, nan duna mi nan nòmbernan tambe. So dia 18 di ougùstùs meinta lo nan ta na misa Tero Kòrá. Anto despues di misa nan ta bai kas di un di nan den hòfi kaminda nan por keda henter e dia huntu ku otro rekordando e loke nan a pasa den den tempu ku nan tabata traha. Zaira Koster, bonochi, danki pa bo sintonia. Anto esakinan ta Josette, Mayerdit, Bertha, Meredith i Marsareta, Marsareta. Un saludos pa e grupo aki ku ta trahando riba e aktividat ei i forsa i rekordá, pero no lubidá, no rekordá so, wak kiko nos por hasi pa esunnan ku ta bin despues di nos tambe haña e parti di relashon, e parti kaminda nan por bai dilanti i hasi e kosnan ku nan mester hasi a base di responsabilidat e kambionan ku nos ta bai papia riba dje aki ratu tambe. Norwin Willem, bonochi. Danki, tur kos ta bon? Esei ta Norwin Willem di Nochi di Boneiru. Danki pa bo sintonia, Norwin. Nochi. Nos tin tambe e grupo di papiamentu. Djasabra nos tabata na Skol Immanuel ku ta na Brievengat, kaminda tin e marshe di Brievengat, kaminda ta bende fruta, berdura, mata i tur na un bon preis, mihó ku den supermerkado. P'esei atrobe nos ta hasi un propaganda, propaganda pa promoviendo esaki, pasobra ta di nos nan ta. I nan ta hasiendo algu bon pa nos komunidat, pa nos pa baha e preisnan ku ta eksorbitantemente haltu den supermerkadonan. I nan ta hasiendo un bon trabou ayanan. Pues nos tin ku hasi un promoshon pa nan tambe. Ke men i huntu ku esei nos a kuminsá ku e grupo di papiamentu. I ta tin basta hende i nos haña bon reakshon pa ku e parti aki. Aki rato nos ta duna atrobe un par di e ehersisionan òf un par di e puntonan ku nos nos ta presentá den e den e kurso òf den e tayer aki. E lo por dura un sinku siman, pero e akogida tabata bon i nos haña reakshonnan ku nos lo tin mas tantu hende djasabra awor. Ke men ta algu di nos atrobe i nos tin ku promové e parti ei tambe. Un otro un otro anunsio ku nos tin ta ku nos a haña un oferta di Bonse TV. Bonse TV kaminda nos lo bai djaluna atardi seis or. Seis or pa shet or nos lo ta na Bonse tambe. Pues e kobertura lo bira hopi mas grandi. Nos lo ta na Bonse TV djaluna atardi seis or pa shet or i nos ta keda na Delta djaweps anochi di shet or pa ocho or. Pues keda den sintonia, nos lo bini ku tur nos puntonan, nos plannan i naturalmente abo por, abo por partisipá den e programanan aki tambe. Abo por yama pa duna bo pensamentu, bo idea kiko nos por hasi pa e kambionan. Pero mas aun, ora nos ta den plenchi, tambe nos por papia mas tantu, nos por bai mas den mas profundidat di e tópikonan ku nos mester òf nos ke usa pa e kambionan ku lo mester bin. I nos ta kuminsá train awor aki pa otro aña ora nos tin elekshon, dia 25 di mart, pero for di yanüari nos mester entregá lista, anto nos lo mester ta on the ball pa ku e parti aki tambe. I nos ta deklará aki ku nos lo ta den e kontienda. Nos lo ta den e kontienda pa kambionan ku mester bini na Kòrsou aki, kambionan ku mester bini pa e pueblo aki, kambionan for the better, kambionan pa mihó, pa nos por biba un bida hopi mas mihó, anto mas aun independiente, lòs for di Hulanda, pero den un esfera kaminda nos mes por hasi tur nos kosnan i nos no mester di otronan pa dominá nos òf bin bisa nos kiko nos tin ku hasi. Ta nos lugá i ta nos mester sòru pa nos lugá. Nos mester pone òrdu den nos lugá pa nos por bai dilanti. Nos no mester di pottekijkers òf hendenan ku kier sa ku nan sa mihó. Pero ken por sa mihó den bo mes kas ku no ta abo mes? Ku no ta nos mes. I na Kòrsou ta nos tin ku disidí kiko nos ta hasi ku e Kòrsou, ku e pueblo, ku abo i ami pa nos por logra un mihó porvenir, un mihó bienestar. Pues, esei ta e puntonan di e introdukshon i naturalmente nos mester trese e parti pasobra e parti di e dichonan ku nos ta usa tambe. Pasobra esaki ta algu ku nos mester keda pòmp, mester keda papia, mester keda ripití pa en bèrdat e pega den nos mente i nos kurason. E ohalá, ohalá, mare nos tabata kapas pa uni forsa. Ki bon i ki dushi nos porvenir i bienestar, nos bibamentu huntu lo ta! Anto t'esei nos mester tin. Nos mester tin un bon relashon ku otro, konfiando otro, trahando ku otro pa nos por bai dilanti. Anto huntu nos lo por logra tur kos pa bon den nos mes pais. Anto huntu ku esei, ora nos papia di ohalá di e unidat ku nos mester òf e union ku nos mester den nos pais, nos mester kòrda ku edukashon ta e arma mas poderoso pa kambio. Edukashon ta e arma mas poderoso pa kambio i si nos tin un bon edukashon, si nos muchanan tambe a haña haña e bon edukashon ei, anto nos por hasi tur e kosnan pa bon. I aki rato nos ta bin bèk riba diferente dje puntonan aki ku ta regardá e loke nos ta papiando riba kambio pa nos por mira. Pa nos por hasi, pa nos por aktua den e kosnan bon ku nos mester hasi. Anto mesora nos ta papiando riba progreso. Si nos ta papiando riba edukashon ta e arma mas poderoso pa kambio, e kambio mester ta ku nos mester por forha. Yega na un bienestar, un porvenir kaminda nos tur mester por biba bon riba e pais aki. Anto e progres, e progreso, e bienestar aki ta imposibel sin kambia nos mente. Si nos no por kambia nos mente, nos no por kambia nada. Anto ta p'esei nos ta papiando ku esnan ku no por kambia nan mente, nan mentalidat òf nan forma di pensa lo no por kambia nada nunka. Pero nos ku sí ta pensando otro, nos sí ku ke pensa out of the box, nos sí ku ku ke bin ku kambionan pa mihó, nos lo logra. Anto esei nos ta papiando riba esaki i nos ta deklará esaki Públikamente ku nos lo logra e kambionan berdadero. Nos lo logra e kosnan bon pa nos pais. Basta i solamente si nos uni forsa. Solamente si nos ke. Solamente si nos ta dispuesto. Solamente si nos ta komprometé nos pa e kosnan ku nos tin ku pasa den pa logra e porvenir i e bienestar ku nos mester logra. Un atleta mester disipliná su mes, mester sakrifiká su mes pa hasi e kosnan pa logra e meta. I den tur kos ku nos hasi, den tur kos ku nos ke logra, nos mester komprometé nos mes pa e kosnan aki pa logra. I einan nos ta, i ketu bai nos lo logra e partinan aki pa nos pueblo. Pero, atrobe nos tin ku bisa, nos no por lucha pa abo sin abo. Ta huntu nos por logra tur e kosnan aki. Ta huntu nos tin ku pone skouder na skouder, nos tin ku kohe brasa na brasa pa nos por logra e mihó Kòrsou, e muhé, e mihó pueblo. Anto ta huntu so nos por logra e partinan aki. Ta p'esei nos ta bisa bida no ta kambia sin mas. Ta nos mester hasi e kambio. Nos mester aktua. Nos mester hasi pa nos por logra tur e kambionan ku nos por logra i nos por, nos por, pasobra nos por tur kos den Kristu Hesus. Tur kos nos por, basta nos ta huntu ku otro. Frankie Lopez, bo nochi, danki pa bo sintonia tambe. I awe nos ta bai papia trobe riba e di shete vershon di plannan pa abo i pa Kòrsou. Awor e plannan pa abo no ta loke Romeo i ami a pensa pa imponé. No, ta puntonan ku nos ta pensa ku nos tin ku trese dilanti serka abo pa abo haña e partisipashon, pa abo tambe pone bo pensamentunan, bo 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 opinion, bo idea, bo ideanan pa nos por logra, si, pa nos logra e mihó Kòrsou. Anto einan nos ta. Ta p'esei nos ta papiando kada bia den plenchi nos tin ku bai, pasobra nos mester yega serka otro pa nos por logra e partisipashon, pa nos por logra e union, pa nos por logra e mihó bibá, e mihó Kòrsou. Ta p'esei nos ta akinan. Anto awe nos bai papia riba plannan pa abo ku nos tin pensá i pa Kòrsou, kaminda tur kos ta derivá for di e kambio ku mester bini. I esei nos ta bai hasi, pues nos ta bini ku hopi palabra ku nos konosé i nos ta bai duna ehèmpel i vershon i pensamentu tras di e palabranan aki pa nos por ta responsabel pa loke nos ta hasi. Esei nos ke hasi ketu bai. Nos ta bai e break i nos ta bin bèk Caminda atrobe, manera siman pasá nos a bisa, nos ta saludá nos amigo Romeo Tur cada biaha, sí, nos ta salud'é pasobra nos ta apreciá cu e ta akinan hunto cu nos. Y Romeo, bo nochi, un biaha mas, nos ta cumindá otro caba, pero nos ta cumindá otro atrobe, manera e hudiunan tabata haci antes, manera e africanonan ta haci, ke nos ta cumindá otro ketu bai pasobra ta di nos. Nos tur ta di otro i nos mester di otro pa nos por bai dilanti. Ke men nos mester tin un bon relashon ku otro pa nos por logra tur kos ku ta nos dilanti. Pues nos ta bai break i nos ta bin bek ku Romeo Tur i Hugo Lopez pa e era nobo. Yunan di Dios, skucha sonido dje kachu. Dios ta Bo ta skuchando Huug Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon. Nos ta den un lucha, un bataya konstante, pero nos sa sigur ku e resultado di nos bataya lo ta viktoria! Sí, i nos ta bèk. Nos ta bèk pa e plannan pa Kòrsou, e kambionan ku tur mester tuma lugá. Un bia mas, Romeo, bon nochi, bo t'ei? Nos ta atrobe ke tur bai den e den e programa aki kaminda nos por papia riba e kambionan ku mester tuma lugá. Anto diferente di e palabranan ta amor, union, responsabilidat, konfiansa, positivismo, traha ku otro, komprendementu, rèspèt pa otro. Tur e palabranan ei nos sa nan, pero nos ta profundisá nan, nos ta hasi tambe e loke e palabranan ei ta duna. Anto esei, riba esei nos ta papia awenochi, riba e kosnan ku nos mester hasi pa nos por logra e kambionan ku nos mester na Kòrsou aki. Romeo, mi atrobe, dal bai. Bo ta haña promé chèns pa bo presentá tur e kosnan aki. Un felis anochi pa bo tambe, Huug. Mi tambe ta saludá bo, mi ta saludá nos amigu tras di panopinan, señor. Durley Constancia, Un saludo pa henter e lista di e hendenan ku ya ta den sintonia. Un saludo tambe pa esnan ku lo bai drenta atraves di e programa Den Sintonia. I nos tin un hende nobo kinan, Mohamad Khatib. Ta un amigo di mi. Ah si, ok, hopi bon, hopi bon, ok. Un saludo, un saludo pa Mohamed Khatib. Di laga nos hasi un tiki propaganda p'e tambe. Hey, Di ok, dal bai, dal bai. Mohamed Khatib na Jan Noordenweg. Anyhow, mi no por. Anyhow, un saludo pa Mohamed, su ruman tambe y su mama. Mohamed Musbah Khatib y mama di, ok, en todo caso. Margriet Telfer tambe. Inter e lista di hendenan ku tin nan si no nos ta keda saludá na e programa ta kaba. Bo sa Huug den bo introdukshon bo a menshoná huntu ku abo palabranan huntu ku abo, elekshon i lòs for di Hulanda. Esei ta trese-mi na nuebe kapítulo, 112 artíkulo, anto kuater artíkulo adishonal ku ta nos Areglo di Estado, Staatsregeling. Staatsregeling di Kòrsou. Tur e palabranan ei huntu ku abo, ku eksepshon di elekshon ku ta otro añ, lòs for di Hulanda etc. Bo sa e lòs for di Hulanda ei tanten ku nos ta den Reino nos ta keda kolonia. Dus nos tin ku eliminá i bota hechos na e palabra sorry e palabranan los for di Hulanda paso tanten ku nos ta den Reino outónomo den Reino ta sinónimo di kolonia ketu bai. Dikon? Pasobra magina bo ku e areglo di estado 2010, dies, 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 ban kompar'é un manera mas simpel. Dado momento bo tin un famia, un kas, un mama, tata i seis yu. Dado momento tres di e yunan ei a bira mayor di edat. Mayor di edat, nan ta traha, nan tin nan mes entrada, nan ta eigenlijk por sòrg pa nan mes. Pero tur tres a disidí di keda biba den kas di nan mayornan i nan tin e libertat di hasi i deshasí manera nan ke. Pero tin un pero tras di e kos ei. Nan tin ku sigui sí kumpli ku reglanan di kas. Dado momento un di e yunan a hasi un kos ku no ta kuadra ku reglanan di kas, e ta haña un atvertensia. Papa ta bis'é i yam'é, sinta papia kuné, bis'é, Mi yu, bo sa, tal kos ku bo hasi no ta bon, e no ta akseptabel den e kas aki. Ok, e yu ta skuch'é. Despues di tempu e yu ta bole hasi un kos ku no ta kuadra, e tata ta bole yam'é huntu ku e mama, anto nan ta sinta papia kuné, a bai. Despues, kada bes tin problema ku e e yu en partikular ei, anto kiko bo ta kere e mayornan lo bis'é? Mi yu, bo sa, si bo ke hasi lokual ku abo ke, Bo tin ku buska bo mes lugá. Nan no ta kore kuné, nan ta kondishoná regla. Na si tende, si bo ke hasi lokual ku abo ke, aki den no, bo tin ku buska bo mes lugá. I t'esei ta e outónomo den Reino. Tanten ku bo ta den Reino, Hulanda por bisa bo esaki no, den mi Reino no, paso Reino no ta nada otro ku ta Hulanda. Hulanda ta konsiderá su mes reino. Hulanda no ta shelu e no ta Dios. Dus dado momento Hulanda ta bisa bo aki den no, aki den mi reino aki bo no ta hasi e kos ei. Dus ki bo ta? Bo ta un kolonia ketu bai. Dus einan nos ta, a lo menos esei ta mi humilde opinion, i nos. A yega na e punto di e areglo di estado of e asina yamá staatsregeling ku la mi hasiele un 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 samenvatting, un kompilashon di kiko e ta bisa den nuebe kapítulo, shen diesdos artíkulo. i kuater artíkulo adishonal, ku ta eindelijk 106 artíkulo na tur. E ta bisa e derechi di outodeterminashon di e pueblo di Kòrsou no por ser bendé ni negoshá. E pueblo tin e último palabra. Pueblo di Kòrsou den libertat a skohe pa un pais outónomo lástimamente den Reino. Den Reino Hulandes. Awor kiko esaki ta nifiká? Ku nos tin un konstitushon propio, un propio konstitushon. Kòrsou mes ta atendé su asuntunan interno, no Hulanda ta determiná esei pa nos. Kòrsou mes ta atendé su asuntunan interno. Kòrsou ta un estado di derecho demokrátiko, un estado di derechi demokrátiko. Na Kòrsou derechinan fundamental ta ser respetá i honrá. Hustisia i derechi di i pa un i tur ta propiedat di e pueblo di Kòrsou. Mas ta e e e e propiedat di e pueblo mas valioso ku e tin. Kòrsou su parlamento i su gobièrnu, Kòrsou su parlamento, gobièrnu i Kòrsou su poder hudisial ta e piesanan klave pa un desaroyo positivo di nos pais. Kere den Dios, nos Kerencia den Dios lo laga nos disfrutá di Su proteccion. Nos lo uni forsa den igualdad i pas i sirbi nos pais cu amor. Dus, locual cu Huug ta bisa, of locual cu nos ta bisa tur siman di nobo, cu. Nos no por lucha pa bo sin abo, ta huntu nos tin ku hasié, ta nada otro i nada mas derivá for di nos areglo di estado. Mi ta haña ku aki aya tin sierto kosnan ku mester ser adaptá sí, pero básikamente ta esei e ta bisa i e ta papia palabra kla. E no por papia. Un palabra dòbel sintí, i si bo les'é, tuma tempu les'é, bo ta mira ku e ta papia un palabra kla. Bèrdat? Dus, einan nos ta, i tur siman di nobo, talves den hopi komparashon i parábula, nos ta trese, pero e ta derivá for di. E areglo di estado. Nos areglo di estado. Nos lo bai A ménos ku tempu ta permití, Elaborá. nos lo bai papia mas di e areglo di estado aki. E ta hopi largu, hopi ekstenso, pero nos por hasié. Pero nos no por hasiele sin abo. Nos no por hasi esei sin abo, sino ta nos so ta keda papia i nos so ku nos so lo keda papia tambe. No. Tende, djasabra na Marshe di Brievengat bo ta bon bini si bo ta interesá na sinta, skucha, komprondé i partisipá. E ta interaktivo, dus bo por partisipá, bo por hasi pregunta, bo por trese bo remarkenan. Huntu nos lo sinta, nos lo papia over di e areglo di estado aki. I di mes mas tópikonan ku ta al kaso, ku ta hungando. RDK, refineria, Enia, etc. Etc. CMC, diferente tópiko i abo ta esun ku lo dirigí nos, instruí nos pa invitá mas hende bini pa duna un splikashon. Paso no kere ku ami ku hui huntu sa tur kos, no. Nos no sa tur kos, nos por sa hopi pero no tur kos. Dus ta abo ta esun ku ta bai dirigí nos, instruí nos, tende lo ta bon pa bo invitá tal hende pa nos komo pueblo e derechi sagrado di abo komo pueblo kuestioná e hende ei. Bo ke nos ta invitá minister, parlamentario, esun ku abo ke. Pa nos cuestion'é of papia cuné, interogá y dialogá y wak con hunto nos por drecha locual cu por drecha y mester drecha. Dus t'esey ta mi invitacion atrobe na pueblo di Corsou, na bosnan, esnan Ku mi ta mira riba e lista largu ei ku mi tin miedu di menshoná, paso por ta mi ta salta un òf dos. I un saludo na e fiel, fiel oyentenan na Aruba ku ta Lily i Katy, Mispa, mi señora Gladys, na Colombia nos tin un par di fanátiko tambe ku ta. La mi bisa Angie i su crew. I asina tin hopi mas hende na Filipinas, na Hulanda, Boneiru. Nos a keda pa hinka un i otro, un ke otro den otro pa nos a bai bishita Boneiru i hasi posibelmente wak e posibilidat pa hasi un of mas programa Na Boneiru, dus Aruba, Boneiru i Kòrsou, nos ta basá akinan na Kòrsou, ta nos stashon esaki ta. I si tin mas pais, hende interesá, gustosamente nos lo bini, nos lo por papia. I prinsipalmente Pa e próksimo seis simannan sigur bo por haña nos tur djasabra na Marshe di Brievengat. Bèrdat? Dus laat mi lag'é te akinan pa wor aki i duna Hugh pasa palabra bèk pa Hugh. Bon, eigenlijk un interkambio nos mester tin. No ku ta ami ta Hasi tur pero nos ta nos ta hasiel huntu y manera bo a trece dilanti corectamente Romeo cu nos ta na awor ki djasabra na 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 Brievengat pero nos ke bay den tur bario tambe esey ta e intencion di e den plenchi pa nos bay den tur e diferente barionan pa nos por papia pa nos por Sa mas tantu. Nos sa hopi, pero nos ke sa mas tantu, pa en bèrdat nos por deliñá e direkshon ku nos mester pa nos por logra. I en bèrdat, manera Romeo trese dilanti e parti di e staatsregeling, e areglo di estado, ku mester di sierto kambio kambio i nos ta dispuesto pa hasi e kambionan aki. I sigur, outónomo den Reino no ta eksistí, no mester eksistí pa nos. Òf bo ta outónomo òf bo ta den Reino, bo no por ta tur dos. Rutsel Joe Marchena, bonochi, danki pa bo sintonia. Howard Kenneth Hoek tambe, danki ku bo stanta den sintonia tambe. I pa nos sigui riba e partinan ei, pa nos mes, nos mester sa unda nos ta pará, kon nos ta pará i kiko nos tin ku hasi pa en bèrdat nos ta pará fuerte. I dor di esei nos ta papia riba kambio, e kambionan ku no ku mester bini. O nos por papia riba kambio di nos komunidat, di nos Kòrsou, di nos pais. Pero kada kambio ku mester tuma lugá mester kuminsá na nos mes promé. Na kada un di nos mester sa pakiko nos ta kambia, dikon nos ta kambia i unda nos ke bai. Nos mester sa e kosnan ei di otro, pasobra nos tin ku protegé otro, nos tin ku sali na interes di otro, nos mester yuda otro, koperá ku otro pa nos por drecha e pais aki ku ta degenerando dia pa dia mas i mas. Anto esei nos tin ku hasi. Anto ora nos papia riba amor, nos papia riba union, nos papia riba responsabilidat, ta puntonan ta ta ta. Nan nan ta palabra sí, pero nos mester profundisá e palabranan aki. Por ehèmpel, un palabra manera responsabilidat. Si nos ta bai trabou i no nos tambe mester ta responsabel pa e trabou ei. Nos tur huntu mester traha pa e trabou bai dilanti. Asina nos por bai dilanti. I kada un di nos mester tuma e deber i e derecho pa hasi e kosnan pa nos por logra. Anto asina nos por bai riba tur e kosnan otro, e konfiansa, e positivismo, e positivismo ku nos mester tin pa nos mes, pa otro i pa nos pais. Ken si un hende ta papiando, e rèspèt ei tambe mester tin, ora un hende ta papiando, E no mester desgabá esun otro. No, e kos i no por, e kos i no por. No. Nos mester por yuda otro i, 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 i no ta negativo riba loke por bai, pasobra nos por tur kos. Nos mester hasi e kosnan pa nos por kambia. Anto, den esei bo ta elogiá otro, bo ta promové otro, bo ta yuda otro pa bai mas dilanti. Nos no mester trèk otro abou manera e kangreunan ta hasi, pero nos tin ku hasi manera e vruminganan ku ta yuda otro pa hisa e kosnan i hiba nan otro kaminda. I ta esei nos tin ku hasi. Hugo Lopez, bo sa, Dal bai. Mi gusta trese sierto punto den komparashon. Korekto. Bo a lanta den un kas òf bo a kumpra un kas? E kas su su indeling, su e manera kon e ta hinká den otro, dado momento pa abo i bo famia no ta faktibel mas. Bo ke kambia e òf remodelá e interior di e kas na un manera ku ta mas faktibel pa abo i bo famia. Kiko lo bo bisa bo bisiña ku bo bisiña bin bisa bo ku bo no por hasié? Bo no por kambia e kas ei su interior manera abo ke, manera ta kumbiní abo i bo famia. Ki bo lo bo bisa bo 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 bisiña? Bo no tin nada di bisa aki den. Bo no por bisa mi nada den mi kas. E ta meskos. Nos ke remodelá, nos ke restrukturá interior di nos pais, Hulanda no por bin bisa nos ku no por. No por. E areglo di estado Mes ta bisa. ta bisa i dei bandanan, manera nan ta bisa na Hulanda, tin un. addertje onder het gras, e addertje ta den Reino. Dus si e por bisa bo ku bo no ta hasié. Paso e kos ei no ta kuadra den mi Reino. Dus nos tin ku lòs nos mes for di e kos ei i tene mas duru na ku nos mes ta regla nos asuntunan interno. Nos asuntunan interno ta di nos, no di Hulanda. Hulanda no tin nada di bisa den nos kas. Korekto, korekto. I esei ta bai pa tur e kosnan otro ku ta bini. Nos mester tin konfiansa den otro ku nos por hasi tur e kosnan aki. Anto ora nos tin konfiansa den otro, e relashon ta bira mihó. Naturalmente nos por para mas firme den nos sapatu. Anto nos por wer, nos por resistí tur ku ke bini bin hasi, tene nan afó. Pasobra ta nos kas, ta nos tin ku hasi i deshasí den e kas aki. Nos por buska yudansa? Sí! Por buska yudansa serka bisiña, serka famia, etcetera, otro famianan, amigunan, pa drecha. Sí, por! Pero ta nos ta pone e pouta, ta nos ta pone e direkshon kon nos ke remodelá, kon nos ke restrukturá. Awor Huig, bo ke bai, mi no ke menshoná e bankonan, pero bo ke bai X banko bai hasi un fiansa pa bo drecha bo kas. Bo bisiña no por bisa bo bo no ta bai e bank ei. E no por bisa bo ei. Toch? Dus ta asina e kos ta. Nos ke por ta fia un sèn, un kaminda pa nos drecha den nos kas, Hulanda ta bisa bo bo no ta bai e bank ei. Bo no ta bai. Kla, a kaba. To ki kiko nos tin ku bisa ora ei? Ta bon? No, bo no tin nada di bisa mi. Ta mi sèn ta paga. Korekto. Tòg? Dus, asina nos tin ku mira e kosnan. Mi ke drecha den mi kas, na moda ku e ta kumini ami i mi famia. Mi bisiña no por bisa mi, bo no ta bai e banko ei bai fia e sèn. Kla. No. Ta mi ta disidí esei tòg? Korekto. I e banko ta disidí si e ta fia mi sí òf no. Si e no ta fia mi, mi ta bai un otro. Korekto. Mi no ke bia kier bai e banko ku Abo e ta. bisiña ta bisa mi. Mi no kier. Kla, a kaba. Sí. Hopi bon, hopi bon. I ta p'esei nos ta papiando. Ora nos ta papia den diferente programa. Nos a papia di pone òrdu den nos mes kas. Ora nos pone òrdu den nos mes kas ta pa nos por drecha, remodelá, restrukturá den nos mes kas pa nos por tin tur kos en place. Ta p'esei nos ta papiando riba esei. Awor Hulanda ta bin bisa nos kiko nos tin ku hasi den nos kas. No, Úniko insólito e manera kos ku ei bo ta. por bai di amen ku bo bisiña si bo tin miedu di dje. Si bo tin miedu di dje, anteori bo ta bis'é, Si, bisiña, mi ta bai e banko ku bo di. No, bo no tin nada di bisa mi. Ta mi sèn ta paga. Kla, a kaba. Anto asina, asina nos a mira ku tur e añanan ku nos ta den e labativa aki den kolonia, ku nunka ningun gobernashon no a tribi pa bisa Hulanda nee meneer. Bo no tin nada di bisa mi. Ta kasi tur ora bai ta ya meneer, ya meneer, ya meneer, ya en amen. Nunka no a no a bisa nee meneer. Aseptando, aseptando. Anto e kos ei mester stòp. E kambionan ei mester bini kaminda nos ta bai dirigí nos pais. Nos ta dekolonisá. For di Hulanda. Nos no ta bisa ku nos no mester di Hulanda. Nos no ta bisa ku nos no mester di Merka. Nos no ta bisa ku nos no mester di Venezuela òf Rusia òf whatever. Pero e dominio, e manera ku nan ta huzando nos pa mantené nos komo esklabo, pa mantené nos komo kolonia, Nos mester por para riba nos mes pia. Nos ta sali for di e kas di Reino i nos ta bai biba otro kaminda manera nos haña ta bon. Pues nos ta disidí esei, no Hulanda pa nos. Kòrsou, manera un partido a yega di bisa nos mester ta bas den nos mes kas, awor aki nos ta bai. Hasié echo, echo, hasi echo. Nos mester ta bas den nos mes kas i nos lo ta bas den nos mes kas. No, mi ta bis'é mas skerpi, nos ta bas den nos mes kas. Anto esei nos tin ku hinka den nos mente. Nos ta bas den nos mes kas i nos ta pone òrdu den nos mes kas, pero nos no por hasiel sin abo. Romeo ku Hugh no por hasiel sin abo. Ta p'esei nos ta bisa nos mester di abo pa huntu nos regla nos Pa bo mes kas. tambe duna bo aporte Korekto. na E parti kon e nos ta ban partisipashon. remodelá Sí, nos kas. korekto. Anto esunnan ku ta hasiendo malu, nos ta pone nan opzij, nos ta pone nan un banda. Nos ta deal ku nan. Nos no por deal ku nan, nan tin ku bai un kaminda. Nos ta bai deal ku nan otro Nos manera. otro forma, otro forma nos ta deal ku nan, sigur sigur. I esunnan ku a hòrta for di nos, esunnan ku a kohe nos propiedatnan hiba otro kaminda, nan sòru di por trese nan bèk. Pero nos ta bai sòru pa nan bin bèk. Anto esunnan ku a bai ku e kosnan di nos mester bini trese nan bèk. Anto si nan no trese nan bèk, haha, otro gai lo kanta e ora ei. Haha. Pero nos ta sigurá komo representante di pueblo nos mester hasi e kosnan aki i no bai i tuma desishon riba nos mes. No! Huntu ku abo, nos tur huntu ta disidí kiko nos ta bai hasi i esei nos ta hasi tambe. Period. As simple as that. Ke men nos mester traha ku otro. Nos mester tin un bon komprondementu ku i di otro. Nos mester tin un bon rèspèt pa ku otro pa nos por logra tur e kosnan aki. I nos mester por elogiá otro. Nos mester por promové otro. Nos mester por yuda otro pa elevá nos mes mas tantu posibel. Anto nos ta yuda otro pa nos ta ariba. Nos e ta e kabes. Nos ta ariba. Nos ta dilanti i nos ta esunnan ku ta vensedó. Nos lo ta vensedó. Mi ta bai un break komersial bin bek. Komo di? Ta bai un break komersial bin bek. Ok, Romeo ta bai bin bek. Den den tur esei e ora nos nos ta papia riba den plenchi di e papiamentu mientras tantu e no tei. Den plenchi djasabra meinta nos tei for di 12 trinta, mitari un pa mitari dos, un ora, pero manera siman pasá el a el a bai un tiki mas largu, pero esei no ta no ta importante pa nos. Si esun e hendenan, si bosnan ke keda un tiki mas pa sa mas tantu, nos ta dispuesto pa keda tambe mas ku e ora ei, pero no ta nos ta disidí pa bosnan keda. Bosnan ta disidí, bosnan tin tur partisipashon i si bosnan ke haña mas sabiduria òf mas komprondementu di e materianan ku nos ta presentá, you're welcome, bo ta bon biní. Pues, nos a papia riba tur djasabra na Skol Immanuel, pero e ta bira, e por bira e seis siman, seis siman pa duna tur e lèsnan. Tur e tayernan ku e papiamentu ta kome bebe. I den e papiamentu aki mester ta e papiamentu skibí, e papiamentu papiá. Anto huntu ku esei nos ta hinka den e parti di e formashon síviko. Romeo a presentá un parti di e areglo di estado kaba, anto dor di esei i hopi di e diferente otro tópikonan òf top Ku el a menshoná, nos lo por trese den plenchi ayanan tambe. Pues nos ta usando, nos ta repartí esun ora ei kaminda nos ta duna papiamentu i nos ta duna e parti otro ku nos por haña sa mas tantu riba kiko ta pasando rondó di nos i den nos pais. Rèspèt pa nos idioma. Nos mester tin rèspèt pa nos idioma. Anto dikon? Pasobra ta di nos e ta. I tur kos ku ta di nos, nos mester tin rèspèt p'e. Tur kos ku ta di nos, nos mester kuida. Tur kos ku ta di nos, nos mester por mantené den bon òrdu. I dor di esei e papiamentu nos mester respetá paso ta nos idioma i nos mester elev'é. Ke men e idioma ei di nos, nos papiamentu, ta un yudansa pa unifiká e pueblo. Bini huntu, nos ta papia nos papiamentu, nos idioma papiamentu. Di e forma ei, ora nos uni den e papiamentu, nos lo komprondé otro mas mihó. Lo tin e palabranan ku nos sa, ora nos tende un palabra, nos sa kiko e otro ke men ku e palabra ei. Anto e ora ei nos ta komprondé otro mihó den e idioma. Nos ta fortalesé e relashon patriótiko pasobra nos ta fortalesé e idioma di nos. Anto nos ta pone ku nos ta haña un relashon íntimo ku otro pasobra nos ta papiando e mesun idioma. Anto den mesun forma ei nos ta kompartí e mesun pensamentu. Ken ora nos ta papia ku otro nos sa kiko e otro ta ke men, nos sa kiko su pensamentu ta, anto bo no mester bai desviá, pasobra awor aki bo por papia riba un kos, un manera, anto e persona otro ta komprondé òf ta tum'é na su manera. Pero ora nos unifiká nos mes, ora nos tin e komprondementu di e idioma i di di mes, nos lo por mira i haña sa kiko e otro ke men i kiko e otro ta papia den e idioma ku nos tur mester konosé. Pues, den e parti ei, e ortografia ta hunga un ròl hopi grandi. E ortografia pa nos sa ku ora nos skibi un palabra e ta bon skibí i nos ta komprondé mesora kiko e ta nifiká. Des dor di esei nos mester, ta p'esei nos ta papiando riba e ortografia papiamentu skibí. Kon nos ta skibi mihó nos papiamentu? Kon nos ta skibié ku aksènt, sin aksènt, ku e diptongonan òf whatever, pero tur e kosnan aki ta parti di e ortografia di e idioma ku nos mester sa. Anto ora nos ta papiando, nos ta papia idioma, e papiamentu, nos ta papi'é na un forma korekto. Awor ei mi ta usando nos ta nos a papi'é, nos ta nos ta papi'é. I nos no ta usa papi'ele, nos no ta papi'ele, òf nos ta papi'ele. No, e le ei nos mester kita i nos nos ta papia riba nos ta papi'é. Ke nos ta papi'é na un forma korekto. Anto esei ta e parti papiá di e papiamentu i e manera nos a bisa e formashon síviko ta e puntonan ku Romeo a trese dilanti awor riba banko, seguro, CMC, finansas, estado di areglo di estado etcetera. Tur e kosnan ei ta pa nos haña mas konosementu den loke nos mester sa den nos komunidat. Esaki tambe ta un training, ta un ehersisio pa nos, pasobra ora nos hasi, ora nos ta hasiendo esaki den plenchi, nos ta siña kon papia ku otro, nos ta siña kon respetá otro ora esun ta papia, esun otro mester keda ketu. Ora nos ta papiando ku otro, nos ta mira e e prosedura di kon nos ta dialogá ku otro. Pues, otro aña. Respetá opinion di otro. Kore, respetando e opinion di otro natural. Anto otro aña nos lo por ofisialisá tur e kosnan aki mihó, pasobra lo nos tin tur e instrumentonan, nos tin tur e departamentonan ku nos por hasi uso di nan pa en bèrdat nos bai den pueblo pa nos por papia ku pueblo pa haña e partisipashon di pueblo pa nos por logra e desishonnan ku nos mester yega n'e. Pasobra ora nos yega n'e desishon kaminda nos tur a partisipá, nos lo por para tras di e desishon ei pasobra nos tur. a haña e partisipashon pa logra e desishon aki. Pues esei ta e parti di e e parti di papiamentu ku nos ke trese dilanti i nos ke bai den tur bario. Despues di esei, awor ki ta djasabra nos ta na Brievengat, por ta ku nos bai Groot Kwartier i nos haña djamars anochi, por ehèmpel, pa trese e partinan aki dilanti. Pues, awor ki nos ta kuminsá ku den plenchi, nos ta papia riba den plenchi i nos ta bai utilisá tur e kosnan aki ku mester ta den plenchi, ku despues ku nos a haña e ehersisionan aki, nos a praktiká tur e kosnan aki, nos ta trese nan na òrdu den nos mes kas na Kòrsou aki. No lubidá bo pèn, no lubidá bo skrift, eventualmente un stul, paso e bankinan lo por ta un tiki abou, si bo tin un stul ku ta mas haltu, ku bo ta sinta mas kómodo, bo por bin ku esei tambe. Pero mas aun loke nos ta eksigí, mi ta papia di eksigí e bon humor ku nos mester bin kuné. Positivo, e e manera positivo ku nos mester ta, e manera liber ku nos mester por ta ku otro. Anto esei ta fortalesé e relashon ku nos mester tin pa otro i ku otro. Pues, nos ta den airu liber, nos mester sinti nos mes tambe liber pa nos por ekspresá nos mes den ku otronan den e konfiansa ku nos mester yega ku otronan ku tambe ta den e mesun trayektorio aki. Pues, esei ta e parti di papiamentu den plenchi ku nos lo sigui trese i nos lo bai otro bario tambe. Pues, djasabra awor, mitar di un, nos ta na Brievengat, Skol Immanuel. Un tiki mas promoshon òf propaganda pa e marshe na Brievengat, di Brievengat ei, kaminda nos por kumpra produkto, fruta, planta, mata, berdura na un preis hopi mas adekuá ku bo ta haña nan den supermerkado. Pues, for di ochor nan e gruponan, e kunukeronan t'ei, e boluntarionan t'ei pa duna abo e sirbisio. I nos tambe t'ei. Abli? I nos tambe t'ei. Sí, nos tambe t'ei tur, nos natural. Nos no por papia ku di otronan t'ei anto nos mes no t'ei. Nos tambe t'ei for di trempan pa nos por kòmbersá ku esunnan ku t'ei i esunnan ku bini tambe eidenan nos por haña e oportunidat pa kòmbersá ku nan tur. E otro parti ta Botse, djaluna me djaluna atardi seis or nos lo ta na Bonse, kaminda nos lo tin un otro un tiki mas kobertura ku nos por presentá e pensamentunan ku nos tin pasobra nos mester bira unu. Manera nos ta bisa, un Dios, un meta, un destino ku mester bira un pueblo. Ku tur e nashonalidatnan ku nos tin na Kòrsou aki, nos mester bira e ehèmpel pa tur e paisnan kaminda e hendenan aki a sali. Kaminda nan por mira ku na Kòrsou nos ta uní, na Kòrsou nos ta trahando ku otro den amor, na Kòrsou nos por hasi hopi kos pasobra nos ta huntu ku otro i nos tin un bon relashon ku otro. Anto dje forma ei mundu enter mester ta asina. Mundu no mester tin guera, mundu no mester kibra otro, mundu no mester apoderá di otro pa nan mes peho. Anto dje forma ei, i manera nos ta mira, nos ta tende den un di e app groupnan awe, nos ta tende ku un persona ta papia riba e profesianan t'ei i nan ta wòrdu, bo no por bai kontra, esei ta bèrdat. Pero tin un otro parti tambe ku e persona no no a menshoná ku mester wòrdu menshoná, e profesianan t'ei, sí. Pero, ta bisa tambe kiko mester hasi ora e profesianan aki bin na bin na na balor, ora nan kuminsá aktua. Nos mester perseverá den bon. I ora nos perseverá den bon, nos lo ta riba e kaminda bon. Esei nos tin ku kòrda, ku en tur e kosnan malu ku por tuma lugá, laga nan tuma lugá numa, pero nos mester kana riba e kaminda korekto. Nos mester kana riba e kaminda bon. Nos mester hasi e kosnan bon pa nos en bèrdat ta salbá, pa nos en bèrdat lo por tin, manera nan ta manera ta pará skibí, e bida eterno, òf e bida eterno ku nos lo yega n'e. Pasobra nos a para pa e bon. Nos a para pa bondat. Nos a para pa amor. Nos a para pa union. I asina nos mester yega na Kòrsou tambe, kaminda maske kiko sosodé, nos ta eliminá e kosnan malu pa nos pone e kambio berdadero ku ta e kosnan bon na su lugá. It was a mouthful. Te aki boka yen. Te aki nos ta keda ku nos programa kaminda djasabra nos lo ta na Brievengat den plenchi di Papimentu i nos puntonan ku nos tin ku trese. Djaluna anochi òf djaluna tardi seis or nos lo ta na Bonse TV i djaweps nos lo ta bèk na Delta 92.7. Romeo, danki un bia mas ku bo ta tei. Awe Durley ta tei, Grafa tin algu otro ta hasiendo riba djaweps awor. Ken Durley ta esun ku ta yuda nos tras di e knopinan. Nos ta agradesido tambe pa e parti ei, pero mas aun nos ta gradesido na abo ku ta den sintonia, na abo ku ta skucha. Nos ta sinti e falta di e yamada, nos ta sinti falta di e e ideanan ku ku abo lo por trese dilanti, pero eseinan tambe lo bin. Nos no tin problema ku esei i den plenchi natural nos por profundisá riba tur e kosnan aki. Mi kier a bai un ratu bek den kuminsamentu den e saludonan i e sintonia di Mohamed Khatib di Tapirama. Nos ta hasi un tiki propaganda pa Tapirama tambe. Ah, ta Tapirama e ta? Si. Ah, ok, ok. Mohamed. Oh, ok. Musba. I un saludo spesial pa e yu di Musba, ku ta un eks kolega di mi. Ah, ok. Dus un saludo pa nan, nan tur. Ok. I nos ta desea nan hopi éksito ku nan empresa. Nan produktonan ta bon sigur paso te nan ami ta kumpra tur mi kosnan. E ta bon, a tin ki propaganda pa Tambe, paso di ma mas. kon nan bai Saliña tambe, nan habri un filial na Saliña tambe. Tapirama? Tapirama, si si, Ami no sa. si si. Mi no sa Si si, esei, bon ami pero si sa. ami ta na Jan Jan Noorderweg mi ta bai semper. Si si si. E. Si si, no mi tambe a yega, Mas mi seka tambe pa a ami. yega kumpra diferente produkto na Tapirama, ken mi ta kere nos mester ta bon bini ayanan. Semper. Hopi Tur hende bon. mes ta bon bini. Si. Jenny Tiar tambe bo nochi, danki pa bo sintonia. The Man from God di Filipinas, Conrades. Tur kos bon pa bo. I asina ki nos ta yega na final di nos programa awe. I manera nos a bisa djaluna na Bonse TV seis or pa shete or. Of no, djasabra or na Brievengat, na Marshe Brievengat ku nos papiamentu i nos formashon síviko, djaluna na Bonse TV seis or pa shetor, djaweps atrobe nos ta bin bèk Delta di shetor pa ochor. Pues, ku e pas di Señor sea ku kada un di boso, danki pa bosonan sintonia i hulandes nan ta bisa tot ziens, tot kijk. Te aweró ora nos topa na e diferente lugánan. Bai bai. Canta, bini hunto. Huntu i aktua pasobra e kosnan di antes a pasa. Ban huntu pa transformá nos mes pa hasi e kambionan eliminando.